Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Bo Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hing ye bangma je thing social media rao pho, YouTube comments rao, video comments rao, Facebook rao, tre tre rao pho nai nai ha sing khe, nai ye nai mi, betha khe mlusouh ye thanng ha, aini thing yo pho aini video ni comments wo pho no bangma khe nai rao tong ou. Abo khe brekhe hing khe, Reang Bru rao le Tiprasa se kose ya. Reang Bru rao le Tiprasa kose ya, Bru Bru se onglai tong, Reang Reang se onglai tong, Tiprasa hing se kose ya hing yagmo ni kau. Bo no tui ye se tini yo ang sisa clear khe ye khe ye ri ni mchu phi ou nrao joto no. Hing khe, bo ma question rao le chung choungthaoh ye tha sing khe, mungha pho chuhmo le ong le ong ya, useless question se. Are nang nang ya kau sung ye tong dei se arphuh no. Boi boi so mchi ya nai rao pho tongphi da, tma ra khe mchi daoh pho no. Bru hingmo no naisleh ye Tiprasa hing ri ni mchu phi da ha, abo le sapai mai ya. Khe abo ni baoh panda wo tini ang je aini mchimo dei khe ye nrao joto bai khe sisa saspai ye khnari ni mchu phi ou. Khe abo khe brekhe hing khe, baha brouh salai ou, Reang rao le ba Bru rao le Tiprasa kose ya hing ye. Hing khe, bo question le nung sasaoh skang choungsuh ye nai khe je abo dei khe sung ye tongnai, abo dei khe comments khe tongnai, nrao skang choungsuh ye nai khe ham ou. Khe boro ang samchumo khe bo se, Reang Bru rao le bro wo tong, abo skang history skang search khe ra di. Mklau ni kaukma no skang sini choungra di, Reang rao ba buktui hathái yo tongphi, buktui state wo tongphi, abo no skang sigra di. Akhe number 2 khe, Tiprasa hingmo ni meaning le tma phi, abo no skang kaham khe mchigra di. Bo thaini no kaham khe mchi khe, bo question khe nai nrao tini chim pau thanng nai. Bodei khe kau sungmo tini chim nrao sung nai pau thanng nai. Khe, boro wo nai di, Tiprasa ong ha sing khe chung joto si ou, je Tripura hathái yo tongnai brouh, specially chini Kongbara, himba arpho Tiprasa hingmo ni kauthai yo le lasing tha sing khe pah se mai sing ou, Kongbara, Kongklau nang ya, pah se mai le mai sing ou, je Tripura wo permanent khe ye Tripura ha ni brouh khe ong tongnai rao le pah se mai le mai sing ou. Khe arpho specially chung je kaham khe mchimo, chini bkha sraimo dei yo chung sa na, je Kongbara. Chini Kongbara specially Tiprasa hing nai rao. Chung Kongbara ha sing khe joto se chung Tiprasa hing ye si tong ou. Tripura ha wo tong khe chung joto se Tiprasa, Tripura ha ni bsa. Abo ha sing khe ba, Reang Bru rao le bro tong? Reang Bru rao le Bangladesh de tong? Pakistan no de tong? Brao tong ya. Tripura wo se tong ou. Tripura wo tongphi tong ye, Kongbara hing pho siphi tong ye, arpho Reang Bru rao le Tiprasa kose ya, isong ha sing khe, bo le je sungnaiha se gada, sayagnai rao le mungha pho, brao ba le mungha pho nangmo kroi. Khe abo ni baoh panda wo, bodei ma useless question rao no khelai ya man khe ye sisa mchimo phai di. Bru, Reang, Debbarma, Jamatia bo le chini keha chini community ni mmung se, abo ni baoh panda wo chung bo le mami saya tongphi ni, saoh ni community ni mmung no aspo saya phi ni. Tiprasa hingmo le sa tongnai pho nang ya, joto si ou. Tiprasa ha sing khe je Tipra tong le joto se Tiprasa hing ye chung si ou. Abo ni baoh panda le nung wang khe ye Tiprasa hing di, Tiprasa hing di, Tiprasa kose ya, kose ya hing ye sa tongnai nang ya abo ni baoh le. Nung sasaoh pho nung Kongbara tong khe nung Debbarma pho ongthou, Jamatia pho ongthou, Tripura pho ongthou, Reang Bru pho ongthou, je pho ongthou, chung Tiprasa hing ye simai ou. Aboro tre wang khe ye nung identify khe tongnai nang ya. Bo se abo dei ya mani, jepho Tiprasa se ma hing nai, ma hing nai hing ye bkha wo choungmo tong ha sing khe, abo khe phai di document se skang slái le pai ra na. Pa ha, Bru hing ya, Debbarma hing ya, Jamatia hing ya, Tripura hing ya, Koloi hing ya, chung pa document slái le pai ra na. Abo chini last title wo Hamkorai Reang, Hamkorai Debbarma, Hamko Koloi, Hamko Jamatia, abo dei khe soilaimo no chung pa ha sláipai ye, Hamkorai Tiprasa, Hamko Tiprasa, Hamko Tiprasa, abo dei khe chung joto soilaipai ra na. Abo khe bo se yes, chung pa Tiprasa hing ye arphuh le. Chini chung no sini pho Tiprasa, chung sasaoh pho Tiprasa hing ye chung samai ou. Bo se abo ong ya mani, sidaoh ye question khemo rao khe gothe ya, bo khe keha wang khe ye nai chorya ongmo dei khe ma tong yag ou, ang choung ye nai mi. Khe abo ni baoh panda khe ye, bo jama samo rao no mthaohlai na, chung joto si ou. Bangladesh tongnai rao khe Bangladeshi uaingsa hing ye chung si ou. Assam wo tongnai rao khe Assamese hing ye chung si ou. Mizoram tongnai rao khe Mizo hing ye chung si ou. Abo dei khe sasaoh ni hathái ni mmung se chung sini yag tong khe, tre boro wo nung le Tiprasa kose ya, nung le Tiprasa kose ou, chung se Tiprasa, nung le Tiprasa ya, bo dei khe mungha chuh yama kauthai rao no le chung saphihlai ye mungha pho chuhmo kroi. Are mi uaingsouhmo bai khe ye, bo jama question khemo mthaohlai di, bo jama question khemo le, nrao le nrao sasaoh wo mchimo kroi bo ye se bo jama sa ou. Khe abo ni baoh panda wo Tiprasa hingmo ni meaning no skang mchi di, Reang Bru rao bro tong kaham khe skang sning la ra di, abo asing khe nrao ni bo question sungmo nrao obviously sung nai nang ya ong ye thanng nai. Khe tini ni video le bo no, bo sisa ang kau sa ye no, tini ni bo video le pai ri ni choung nai ha, khe nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo bo panda nrao joto no khakchang ha. Akhe tre je ba so ang kau sa phaimo rao ni bsing yo ma so ang kau sa kromo rao ta sing khe nrao comments box wo ano siri di, khe tre ma so kau tiri mchumo rao ta sing khe abo pho no nrao no comments dei khe ye siri yag nai ta pau di. Khe chung chini malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo bo panda nrao joto no khakchang ha.